Kuat 2 Thesalon bung 2. Misual ralpa. Ka u le ka nau tla, kan Bawipa Jesuh Khrih a ratsalnak ding le amah thawn hmunkhat ih kan tonkhawm awknak ding thu ah thinlung hnok in um hlah uh. Cun Bawipa ih ni cu a ra thleng zo a si, an timi khalah mangbang in um hlah uh, tiah ka lo dil. Cubangtuk ih a titu in kanmah lehlam simcianak an rak nei, asilole thu an simnak ah an tel, asilole an cakuat sungah an ngan ti tla in in ti ding. Zohman in lo bum hlah hai seh, ziangahtile netabik ralthawhnak a thlen hlan le hell ih tla dingmi misual ralpa a ra thlen hlanah cun Bawipa ih ni cu a ra thleng lo ding. Misual ralpa cun midang in khuazing ih an ruahmi le biak ding ih an ruahmi hmuahhmuah a dodal ding ih cupawl ih tlunah a ret aw ding. Pathian biakinn sung khalah a lut ding ih to tahratin keimah hi Pathian ka si, a ti ding. Nan cing nawn lo maw si? Nan hnen ih ka um lai ah hi thu hmuahhmuah hi ka lo sim ṭheh zomi an si. Asinain atu ahcun a ra thleng hrih lo ding, ziangahtile dawntu a um. Cuih dawntu cu ziang a si ti nan thei. A tikcu a kim tikah misual ralpa cu a lang ding. Misual ralpa cu a thup tein hna a ṭuan rero zo. Sikhalsehla a dawntu kha hmun dang ih ṭhawn hloh a si hlanah cun a lang dingmi cu a lang thei hrih lo ding. Tikcu a kim tikah misual ralpa cu a lang ding. Asinain Bawipa Jesuh a thlen tikah a kaa sung ihsin a suakmi a thaw in a that ding ih a tleumi a sunlawinak in a siatsuah ding. Misual ralpa cu Satan cahnak huham thawn a ra ding ih hmuhsaknak mak le khuaruahharza a phunphun mi bumnak ah a tuah ding. A hloral ding pawl hnenah cun a ṭha lo zetmi mi bumnak phunphun a hmang ding. Cupawl cu an hloral ding, ziangahtile rundamnak ngahnak ding a ummi thutak kha an duh lo ih an cohlang fawn lo. Curuangah Pathian in an hnen ih hnaṭuan dingah sualpalhnak huham a thlak ih a dik lomi kha an zum. Cuticun thutak zum loin sualnak lam a hriltu pawl cu siatralnak ah an thleng ding. Hrilcemi nan si. Bawipa ih duhdawtmi u le nau tla, nanmah ruangah Pathian cu kan thangṭhat ringring ding. Ziangahtile Thlarau cahnak ruangah Pathian mithianghlim ih canter dingah le thutak nan zumnak ruangah rundamnak ngah dingah Pathian ih hril hmaisa bikmi nan si. Kan Bawipa Jesuh Khrih sunlawinak a cotu si dingah Pathian in nan hnen ih kan phuanmi Thuthang ṭha hmangin a lo ko zo. Cuti a si ruangah u le nau tla, kan thusimmi in siseh, nan hnen ih kan cakuatmi in siseh, kan lo zirhmi thutak pawl cu kaihnget uhla khauh zetin ding uh. Kannih in duhdawt ih in zaangfah ruangah cat loin ralṭhatnak le a hngetmi beiseinak in petu kan Bawipa Jesuh Khrih amah le kan Pa Pathian in a ṭhami kha nan sim ih a tuah tla nan tuah theinak dingah ralṭhatnak le thazaang cahnak thawn lo khahter hram seh.